conséquent, monsieur le Premier ministre, les Katanga ne collaborera pas avec monsieur Etienne Tshisekedi. Nous le disons. Tu l'as répété, Etienne Tshisekedi et les siens, ce sont des piloulous. Ibalani, babiloulou. Tunaitika politique yako ya kusema musiki tuna préféré de loin kusikilizana na Mobutu ke kuitika domination ya Bakasai hapa feto hapa. Tunakatala. Tunayua asema hatuna batribaliste, hatuna baxénophobe, hatuna baséparatiste chez batoto ya Katanga. Mais le monde entier, l'opinion tant nationale qu'internationale doit savoir que nous n'avons pas de problème avec nos compatriotes de l'Équateur, de Basaï, de Bandung, de Kivu, de Maniema, pas Kabiloulou. Alors, est-ce que Bakatangani va tribaliste? Est-ce que Bakatangani va séparatiste? Tunataka ile pankarte inasema hivi. Par conséquent, monsieur le Premier ministre, les Katanga ne collaborera pas avec monsieur Etienne Tshisekedi. Nous le disons. Tu l'as répété, Etienne Tshisekedi et les siens, ce sont des piloulous. Ibalani, babiloulou. Tunaitika politique yako ya kusema musiki tuna préféré de loin kusikilizana na Mobutu ke kuitika domination ya Bakasai hapa feto hapa. Tunakatala. Tunayua asema hatuna batribaliste, hatuna baxénophobe, hatuna baséparatiste chez batoto ya Katanga. Mais le monde entier, l'opinion tant nationale qu'internationale doit savoir que nous n'avons pas de problème avec nos compatriotes de l'Équateur, de Basaï, de Bandung, de Kivu, de Maniema, pas Kabiloulou. Alors, est-ce que Bakatangani va tribaliste? Est-ce que Bakatangani va séparatiste? Tunataka ile pankarte inasema hivi. Ukuse toboi tobe pomona ya Kongo lite. Soka zoki mbongo bato ndeko mbongo talanga na miso kapele zotelo na miso.
ozali kotambwisa lingomba monene ya catholique si réellement yo ndeko mbongo oza congolais ngai naza congolais tuna ngai en quoi cette loi ekodivisenga na yo soki balobi ke mokambi ya mboka il faut azala de père et de mère bokabwani bokongala konte ya biso mingi mpenza kuna dans le grand Katanga. Si réellement Moïse Katumbi aza Katanga mais kozala problème te parce que loi eza mpona kopolitike bakongolais pourquoi vous êtes agité na bokuse toboyi mobeko mona ya kongoli te loi tiani ekoleka mokolo wana ngai nakozala na parlement okozala na parlement ngai na parlement bosengeli kozala te okati ya biso problème na ngai ezali yake mwana mobali oyo aza na marke nina 676 na bokuse toboyi mobeko mona ya kongoli te papa moto moko kosekana te ndeko ya mbongo ye moko aprotege catholique ye moko aprotege catholique alobi nini alobi ke po moto atangisa kuna na catholique il faut azala d'abord catholique soki oza catholique to okotangisa na ekolo satana ye wana satana alingi kokweyisa ekolo ya biso kongo ambongo s'il vous plaît mon frère Yonachole vous troublez l'église catholique bato bazoba sikoyo ya vie na bino wana comme si c'est ça vie ya bacatholique boza libanda ozo soutenir quelque chose où ils attinent te bomiyokaka mpe soni en tant que basali aza biso bansi tozali bakongolais soko mobeko mona moleki bokabwani bokongala konte ya biso mwana mobali oyo mwana mobali aza na marke nini na nzoto 676 bazali koyoka lolaka la satana bazali koyeba te Mike Mukebai. Mike Mukebai. Mike Mukebai. Minga la pesa ufinga. Meta kwa lisu na ngao. Kwa lisu na ngao. Moi impolitesse wana sara ke Denise sana. Soki bachi wana komboza bizengi. Awa faut que de combat chibande honnête hein. Achibino Balouba. Mais oui, nous sommes très durs avec le nôtre. Donc, ceux qui ont sakani kaka. Moi, mon point, il y a noir ou un politique, ça n'a point l'issue. Au lapa. Au CP, l'issue. Tobo, ça n'a quelque chose de bunda pour obima prison. Comme aux ingrats. Yo, peut ça nyongo nyongo ya nyongo. Monsieur ule Singi Pululu. Monsieur Singi Pululu. Jua ke bale bakatange bunatake. Katanga njo kumo ya Kongo te mushima. Katanga kuna risha. Kongo mushima budget yote ya Kongo mkatanga. We kuna droit kanja kufungula ile mbanga yako. Wanze kutaba katange. Tosha mbele mambo ya lwa chani. Atore mambo ya lwa chani. Chikurangara mambo ya katanga. Singi Pululu. Mapia yako yote ili kumukatanga a partir ya leo tosha bintu byako mukatanga wende unachamula makatangi mais mapia yako komo tosha bintu byako mukatanga wende chetu nakuonesha hivi mettre en garde mais tunakuonesha les jours kwa kupata wewe maungu yako utayo bakatangi ce sont des guerriers nous sommes des guerriers bakatangi tunaona tuko ba guerriers kimwa kama tulikala kimya aina bubumbafu hapa unafaa kutosha mwishumu mule tuiko tushimome tuanzane na wewe Singi Pululu. Ile loi chani ukapime tu kutosha ile loi chana sema na inapita paka Singi Pululu utalaani ile jour où mama kwa kuzalaka wewe Singi Pululu. Hivi nakonesha sauti. Ikatanga unasema ufunga ka CC hapa. Kongo ritenga dikatanga. Leo ndio uchezao wakatange wewe Singi Pululu. Nule katange tuko na mali yetu ya depuis bankambo wa retochi yako muko na kuri ya wewe Singi Pululu katemba majipsi mafuta katanga leo fuko tutamona wakatange
Bakatanga ni benzako kawe. Situ kayuwa kawe ka Singi Pululu. Tunakonesha wazi Singi Pululu. Hapa tunaanza guerre na wewe. Leo hapa tunaanza guerre na wewe. Utajua kishi Bakatange tusomo tegerie. Tunakonesha leo wazi. Na bulongo wa ngambo tunabamba huko. Leo tunaanza guerre na wewe Singi Pululu. Tosha mabia yako yote ili Katanga. Les jours tutakana mkuru kwa Katanga. Watakuta Mariemu. Tunakolaka wewe Singi Pululu. Les jours tutakana mkuru kwa Katanga. Watakuta Mariemu. À partir de leo, nous sommes prêts à tout pour les Katangais. Nous sommes prêts à tout. Parce que Marie est tout pillé. Marie est tout vendu. Pas sûr que nous allons utiliser Marie est tout dans ma chip. Bakatangi wanaishi misère. Bakatangi wanaishi kwa mama wanaishi kwa makala ya 40,000 francs. Tuarishi watoto yake. Chini ya Bakatangi mkino yako Singi Pululu. Keba. Nule Katanga tuna mwendre, tunakosa msiri. Nule Katanga tuna mwendre. Et tunakosa leo. Utayua deja shi Bakatangi kile tumekalaka. Leo Singi Pululu. Utayagire wachishi Bakatangi tumekalaka. Kuna kwa province yenu, bisha kulishaka Kongo shukani. Ile province yenu kuko ni. Mimi Katanga, hii mambo tu wanafanya kwa shirika Katanga lebo ngari. Muna pia bingai ya Katanga mwe ba fenea. Wewe Singi Pululu. Atuna wenzako kela kutana mambo chira Bakatange mukino. Keba unangalia pia mumacho. Keba. Keba kawe. Iko mara kwanza na mwisho. Tata Bakatange utakashiki yako.